Amu ini in kakandilan namu' didtu ha Tanduas. Kakandilan namu' aku lah. Halamitan. Mawn, apu' na ba ini, apu'? Mawn. Ini naun ku. Yan apu' ku. Assalamualaikum manga taymanghud. For today's vlog, yari na isab kami nanasaban. Harap namu' pa tumakid iban pa Tandung Ahas. In panaw namu' ini manga taymanghud, magduwaa, sambil na tumibaw kubul. Magbakbak na isab kami manga taymanghud iban manga kalaulasihan namu'. Siyempre, before kami madtu, hapitun namu' na in taymanghud namu' kalasahan, lingkatan. So, halugay namu' siya tagaran, mag-video-video na. Makahati na kamu manga taymanghud bang babai in magmumus. Luba na bang makaalup pa sa minagun manga tunga oras ampa maubus. Misan biya' tulu way-way pa siya mangulit na kita. Para unde tu? Muwi'. Uy, ampa kita dimatung muwi' na. Ikaw di. Tanduas. Way ra naglugay dimatung na kami manga taymanghud. Siyempre, bang kita bisita, painumun san kita magtuy. In sarap niya. Sa' bang mataud na in kaunun mu, bukun na kaw bisita, busita na. Kitaa niyu ba in ha taykud ku manga taymanghud, ayaw na kamu magmain, pil na pil na in bawlu. Yan in amaun ku hi Pa Ben, handsome boy. Yari isab hi Al Asis. Subul yan manga taymanghud, hisiyu kamu in available duun. Siyempre, good boy yan, iban humble pa. Atud na kamu mari, Apu' Ija. Atud na kamu mari. Siya, kuya na, yari, lasi aku ni. Hello. Hello. Hello, guys. Na, manga lasi aku, babai, manga lasi aku. Ano yan? Pa. Ayan sila, manga taymanghud. Kaibanan, wayruun pa nagdatung, busy. Yan in masuhud family manga taymanghud bang dii ha Tandung Ahas. Mataud tuud kami manga taymanghud kulang, in kaibanan busy, in kaibanan yadtu ha hansipak hula'. In kaibanan isab manga taymanghud yadtu namiuna pa hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Asal bihan tuud manga taymanghud mag-una huli na hadja kita. Iban way na pala aku miyadtu pa hansipak manga taymanghud nag-video. Kalu aku matilu' sin bawlu. In sila yadtu manga taymanghud dugaing family isab. Sa' di' ku na hadja i-mention in family nila. Assalamualaikum na hadja makaam kahemon maw. Iban magsukul tuud makaam, iban pag-welcome makami. Insya Allah, bang pa in kita dinuhulan sin Tuhan makapag-anda kita magbalik. Uy, na in manga amaun yan serious isab in pag-story nila. Makahati na kamu manga taymanghud bang tahun ampa makapagbak magbalik. Siyempre, di' ra isab kami mabaya' daugun. Awn da isab kamu, sa' way na aku nag-video sin pag-istoryahan namu', yadtu secret na hadja. Ha oras ini manga taymanghud nag-abdi na kami katan, siyempre bang di' pa maubus in duwaa, di' pa kami kajari kumaun. Siyempre manga kabataan naubus na sila kimaun. Makahati na kamu manga taymanghud in tiyan sin kabataan, bukun biya' sin tiyan sin tau maas. Mag-uyum-uyum hadja sila yan sa' nagbubukal na in tiyan. Anyway manga taymanghud, ha oras yan, sobra tuud in pasu' sin suga. Sa' way ra naglugay. Ulan na manga taymanghud. Naglami na ini. Hay, sa wakas, limabay na in ulan, iban kimaun na kami. Magsukul pala anak, ha pag-video kamu. Karara tuud in pag-vlog-vlog ini manga taymanghud, sampay anak nalapay na. Iban siyempre, paraun isab kita-kita unta. Hawpu' unta manga taymanghud, naubus na kami kimaun. Humali-hali na kami hangkaray para harap madtu isab kami tumibaw pa kubur. Sari isab kaw manga taymanghud, in anak ku yan, aku di' nakabutangan niya in manuk niya. Bihaun isab manga taymanghud, tumibaw kami kubul. Iminut-inut na kami manga taymanghud, harap namu' na pa kubur. Masarap tuud manga taymanghud kitaun bang kita magsulut-sulut katan. Kitaa niyu na manga taymanghud, nag-uuyum-uyum na hadja kami yan. Sa' way niyu kaingatan aku saan in jagahan, pagka-vlogger kunu' sin Lamitan. Makuyag tuud da isab aku manga taymanghud, sabab sin support di' hap sila tuud kāku'. Subay ra biya' tu. Oo, oo. Ikaw ni membran. Kalu mura-murahan, kumpleto da kitaniyu magbalik. Mangabut pa sinumul. Insya Allah. In sarap isab manga taymanghud, nag-agad-agad kami katan nag-hiking. Sa' minsan biya' tu malandug tuud, kay bakas nag-ulan. After manga pila minit manga taymanghud, dimatung na kami. Sa' bukun pa yan in final, awn pa didtu hambuuk kakalayuan. So, hawpu' unta na dyan manga taymanghud. Pagka naubus na kami di manga taymanghud, harap na isab madtu pa duhul. Sobra tuud in layu manga taymanghud, challenge tuud kami ini katan. Sa' worth it isab, ga nag-agad-agad kami katan, walang iwanan. Sari isab bang yan tisidang yan, ubus na mamutian, ubus na mamulahan. Sa' misan biya' yadtu makawa' niya pa kita uyuman. Ulasa na pagpanawan. In siya pala ini manga taymanghud, hi Ina' Pote, siya in admin sin katan, admin sin manga masuhud, piyag-aaddatan. Kitaa niyu ba manga taymanghud, in taud namu', in kaibanan harap namu', in kami harap madtu pa. Mag-uyum-uyum hadja yan manga taymanghud, sa' way niyu kaingatan, naglaul na. In siya isab ini manga taymanghud, hi Apu' Idja. Siya isab ini in idolan sin katan. In siya isab yadtu manga taymanghud hi Apu' Airana, siya in auntie sin katan. Yan? Kaya pa? Kaya pa. Way ra limugay manga taymanghud, dimatung na kami. In manga naubus pwede na magbatsi. Alhamdulillah, in kami dimatung na. In sumalam, sumalam na. In naubus na, mig na. Bihan manga taymanghud in pangaddatan namu' dii. So, alhamdulillah, manga taymanghud. Iyulasan tuud kami ini. Alhamdulillah, ubus na kami timibaw. Yadtu na sila unahan, katan. Kurak mu na sa isab in cabin. Okay na, manga taymanghud. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. In for today's vlog, manga taymanghud, tubtub di hadja. Magsukul, magsukul tuud ha pag-view niyu sin video ini. Bye-bye.